Nyob zoo na kwv tij sawv daws, hnub no peb tuaj noj nqaij na, peb txiv nqaij no na. Qab heev na cov kwv tij na. Hnub no yog peb yuav xaus tshiab uas yog hnub rau, peb lub zos tej txiv nqaij li no noj na. Peb muaj npaum li no na. Zoo saib sawv daws cov kwv tij, nej li cas los noj tshiab. Peb tuaj coob npaum no na. Zoo siab heev, hnub no yog ib hnub zoo uas rau peb lub zos, uas peb cov uas muaj txij nkawm ne yog txhua tus leej yog tuaj ci nqaij noj ua ke zoo siab rau uas lub xyoo laus, lub xyoo laus yuav tas lub xyoo tshiab tuaj na yog. Nej xaus li, nej yuav xaus li cas, nej puas xaus li peb xaus no? Qab heev na, hnub no peb lom zem heev na. Muab tso ze ntsis mas. Pob heev. Tus no mas qaib 5 kis na. Lam hais xwb, tus niam hov yog 3 kis, tus nram tod no yog 2 kis, tus no yog 1 kis ntxhais, thiab muaj ncuav si na. Muaj nqaij qaib nqaij npuas, muaj ncuav, muaj tub nkauj txhua yam. Kuv lub ncuav kuv nyiaj sav pab ntxeev ntag. Ua si na. Kawg tas qaib kuv nyiaj tas. Leej twg yuav noj kawg tas qaib mas tsa tes na. Kuv noj, kuv noj. Tsa tes kuv muab kawg tsab no rau tus ntawd na, leej twg noj mas tsa tes na. Koj txhob ncaws, koj txhob ncaws, koj txhob, koj muab cov ncaws tso, koj khaum siab zog. Khaum siab zog, khaum siab zog, siab saib. Khaum siab zog na. Tus ntxuaj taws sib zog ntsis thiab yog kom ua zaub yog tawm tas kav nqaij tsis siab na. Ob tug tab tom sib faib ncuav no na. Peb los saib xaus no xwb na phooj ywg na.